Iya kalian sebang Rumi Manyeso barang di Jarian. Sampai batang kironya pane di tengah hari disangko badan dan kini kasana kironya dia kalahin hati ruminya denai menyimpan rasa bayang menyeso di ruang mata sakit iba cinta batinan seso ulah dek kita indah saraso. Di bawah duduk iyo di tengah malam hati kami sianan mengatakan menari bayangan dia dalam wayangan kini menyeso badan dan surang bak bunyi saluang dan baki tunang satajam Allah buah parindu kok tahu sakit batanam sayang indah kakanai banyak rindu. Sampai patang kironya pane di tengah hari disangko badan dan kini kasana kironya ajak kalahin hati ruminya denai menyimpan rasa bayang menyeso di ruang mata sakit cinta batinan seso ulah dek kita indah saraso. Siapa kadenai adia bari angana dirintang kadia surang darah badan puang iyo kare hati kini menyeso badan dan surang adia kasih ria denai carako indah akan mungkin kita satampe babari denai dia kato haro jauh orang lain dia barang disangko hujan yoka sampai patang kironya pane di tengah hari disangko badan dan kini kasana kironya dia kalahin hati Allah bapasan yo pasai pasai ainan ratu
Ayo ke semua kembali ada Rumi Manyeso.